Saluton al ĉiuj. Jen Ivo Dia, via Dio kaj Johnny Mo, la aĉulo, kaj estas kelkaj aliaj esperantistoj. Bone, do mi nun estas preta denove, ĉar mi estas belulo. Kie estas? Ah, tia. Kio okazis? Dum la tempo kiam mi estas for, mi jam perdis 10% de mia vivo? Ne, tio estis antaŭe. Mi ne kredas. Ja, mi tute ne kredas. Pro io. Grab some first aid! Exploda kungloj. Oni demandas, can you guys hear me? Sed pro tio ke li parolas angle, mi ne komprenas lin. Ni aŭdas vin iomete, sed ne sufiĉe ankoraŭ. Mi aŭdas langulon. Momenton, vi devas savi min nun. Ĉu vi volas aperi? Do you want to be in my film, babe? No. Come here. Oh, fek! Ŝpucu al io tia. Ŝpulo. Kiel ni renomis tiun zombion? Mi forgesas. Puŝulo. Ne la puŝulo. La alia, kiu elĵetas. Kraĉulo? Ankulo? Kraĉulo? Mi pensas kraĉi estas kiel... Yeah. Sed antaŭe... Oh, fek! Reloading! Okay. Bone. Ni simple... daŭrigu. Bone, do ni... Mi aŭdas pri pipe bomb! Mi havas bombon. Mi estas nun sekura. No, mi sentas min iom malsekura se vi havas bombon. Ha, ĉu? Venu, Cascade. Verŝajne li estas fiksanta lian mikrofonon. Fiksanta? Riparante. Li paras. Bone. Mi scias ĉiujn Esperanto-vortojn. Tiam mi diras... Kion vi diris? Mi nun estos la gramatika nacio de ĉi tiu ludo. Kaj mi diras nacion, ĉar mi scias, ke vi estas germano. Puŝulo! Okej, puŝulo! Evedia mortis ion? Respekton! Kaj ne estas vin! Ne estis min! Ĉifoje! Kilo! Kia vi mortis? Simple nun mi ne scias. Mi simple pafas dise kaj esperas, ke mi atingas ion. Reloading. Bone. Oh, fek! Fek, rajduo! Li sex parolas min. Pardon. Mi savis vin. Ah, ne. Fakte, anio savis. Estas iu speciala zombio sur la... ...tegmento. Mi ne scias kio ĝi estas. Ĉu? Mi ĵus vidis ĝin moviĝi. Bone. Lewis, use your first aid kit. Okay. Johnny Mo, kiel mia savanto, montru la vojon. Jen estas la vojon. Mi estas via... ...führer. Tre amuze mia edzino sidas apud mi ekster la kamerao kaj simple rigardas min paroli al la komputilo. Li ne havas amikojn. Bombo. Ne plu estis iu zombio. Aŭ mi vere volas eksplodigi tion. Vi estas eksplodulo. Mi povas aŭdi specialan zombion. Kie? Tie! Mi mortis. Yeah! Eksplodulo. Fek! Kie estas asaltilo? Fek! Li estas sur min! Okej, mi ĵetas bombon momenton. Ne, mi ne plu havas bombon. Mi ne plu havas. Weapons here! Mi devas sanigi min. Watch my back! Okay. Estas zombio en la ĉambro! Li rigardas min kun tre seksplenaj okuloj. Ne, tio estas mi. Okay, bone. Fek, mi ne plu havas municion. Mi havas... granat...
Jetilon. Wow! Bonne. Weapons over here. Mi havas donacon por vi de Zamenhof. Eble ni povus reveni nomi tiun bomban pafilon la la Zamilo. Zamilo. Ĝi donas pacon al la mondo per eksplodaĵoj. Venu ĉi tien, tie estas la vojo. Tie fakte estis kie la puŝulo pushis min en la direkton for de vi. Do mi devis... Yeah, mi memoras kiam vi ludis komencante. Bill, come on, Bill! Reloading! Ni povas pafi ĉiujn zombiojn nun, ĉar ĉi tie estas municio. Yeah. Yeah, ne atendu min. Vi ĉiuj rajtas pafi kaj mortigi zombiojn. Damn it, Bill! That's reloading! Great shot! Yo! Perfect. Kio esis tio? Yes, sed bon volu ne papi la auton! Ah, peculo! Kio esis tio? Geraris! Ah, esis B! Presto en ĉi tiu angulo! Do metu viajn dorsojn kontraŭ la muron kaj vi estos... Oh, fek! Tanko! Manju zombie! Johnny M, they mean! Oh, Giam manjus code 6. Whoa! You dirty son of me! Okay, you too bad! So, ne nur mi ludas ege komencante. Do mi volas klarigi en la eble ni uzu alian mapon. Ne alian mapon. En la lasta ludo mi ludis kun Don kaj alia kaj ni nur unu foje mi pensas mortis. Ĉu? Aŭ du foje eble, sed ne du foje en la sama mapo.